Helicopter nishina ghuribo de. Bhal pra ghuribole ghuribo ami. Sabse age ami khan ke hodai morom kuri thaka Isor ke dhanyabad di ase. Aro second te ami khan la ghor manu kiman jon ami khan eki logote mili kene Isor la naam mohima kura te mili kene tai laga jia jinda kotha aro ki tu hosa ase, etu huni bole kiman jon ahi loise, sob manu ke welcome kura ase, aro sob manu ke khushi laga salam bi janai di ase. Aji ami khan ekdom bhal, ekdom point laga kotha, ekjon ami khan laga dada bhai ekjon manu pra ami ke comment di kene ase. Tai ami ke comment dia tu hoile tu, Nagaland for Christ koi kene, Nagaland te kiman dhorom ase, kiman denomination ase koi kene, tai pra etu hudi kene ase. Tai enika hudi la moi bishi khushi ase. Tai akha ase, ami sob jani kene thakibo enika. Hoile bi ami likha pura phale bi weak ase de. Aro moi eku te bi society te bi ami enika birai thaka etu bi nohoi. Hoile bi moi kitu jane ase, etu moi tai ke jawab dibole mon ase. Tai koise Nagaland te kiman ta denomination ase enika. Aro tai bhabna, moi buja hisab te, tai bhabi thakibo pare, nabhabibo pare, hoile bi moi buja hisab te moi kobole mon ase. Ami khan denomination pra salvation pabo na nai? Etu bi etu dangor question ekta ase. Etu te ami khan kotha kune jabole mon ase. Ami khan aji etu kotha kura tu hoile tu helicopter nishina ghuribo de. Bhal pra ghuribole ghuribo ami khan. To apni khan ghuria te bhal pra nahunile nabujibo. Etu karne ghuria te eki logote ghuribole karne sob ke request kura ase. Thik ase, ami khan Nagaland te denomination kiman ase koa nishina, Nagaland te school laga naam tu kiman bi bishi ase. Etu moi ekta question thaki ase. Aro moi etu school tu naam alag alag hoa nishina, school kiman naam alag ase, etu nishina education bi enika alag alag. Kunba jaga te halka, kunba jaga te bhari enika thaki ase de. Ku jaga te bhari hoi kene student khan ke ji hoile bi bhal hobole dibo lage koi kene kun teacher, kun master pra hikai ase, etu khan tu hoile tu age bhari kene jai ase. Kintu halka pra khulise, khulise koi kene ami khan etu school tu run kurise koile student khan bi age bhari nahoi kene aro student khan bi naha hoi ja ami khan janibo pari ase. Aro school te jaise koile ki pore ami khan sob manu bi jane ase. ABCD 1, 2, 3 tu hoile tu ami khan etu tu hoile tu ji hoile bi puribo lage. Aji moi kobole mon ase, etu eki ase de. Apni ki laga dhorom te thakibi, Isor kotha tu ektai ase. Apni hi, moi hi, Isor laga icha te thaka nai koile tu, etu tu hoile tu, ami khan dhorom change kuri thakile bi eku kam nai. Bishi manu tu hoile tu dhorom bi change kuri kene enika ja bi ami Naga manu bi ase. Hoile bi dhorom pra nohoi de. Apni moi laga opor te Isor tu hoile tu kam kura aro blessing dia aro tai laga icha te thaka pra hi ami khan tai laga morom bujibo pare. Ami khan Bible te ahibole mon ase. Etu dhorom mani thaka tu bhal na Isor kotha tu mani thakile bhal hobo koa tu ami khan yate Bible duita laga chapter te he moi koi kene ami khan kotha kuni jabole mon ase. Ami khan Gospel John chapter 3 para ami khan niche te puri kene ahile Jisu aro Nicodemus laga ami khan sob manu bi jane de. Apni hoile bi moi hoile bi Christian ase. Mudu khai thakibo pare, kunba pap laga rasta te birai thakibo pare. Hoile bi Bible ki kotha tu jane kene bi khai thake de. Kunba tu bishi nisa hoile Bible kotha bi ulai thake. Tai bhal pra jane, hoile bi khai thake. Enika. Etu karne moi biswas ase Bible kotha tu sob manu jani thake. Nicodemus aro Jisu tu kotha kura tu hoile ami khan yate Bible te janibo pai ase. Tai duijon kotha kura tu Nicodemus ke Jisu koise, "Sorgo rajyo jabole karne jonom hobo lage." Eneka koa time te Nicodemus jawab dise, "Moi ama laga pet bitor te kinika aro jonom hobo? Moi etia bura hoise," koise. Etu time te Jisu jawab dise, "Etu laga nohoi. Ama laga pet te ekbar jonom hoise, aro duibar jonom hobo lage," koa tu ami khan yate Bible te pra janibo parise. Ami khan duibar jonom hoa tu hoile tu ami khan adat tu change hobo lage. Isor laga morom janibo lage, Isor laga icha te thakibo lage. Ami khan enika hoile hi sorgo rajyo dikhibo de koa ami khan yate Bible te paise. Aro Acts chapter 10 te ami khan paise de. Cornelius tu hoile tu ekdom dhuni manu ase, aro jana manu ase, aro tai manu ke bhal kam kuribole hodai tai laga hath tu hoile tu khula thaki koise. Jisu tu hoile tu tai laga bhal kam dikhi kene, ek din nohole ek din tu itu manu tu hoile tu ami laga bacha hobo lage koi kene Jisu pra tai ke koise. Itu Cornelia, apuni laga bhal kam tu hoile tu sorgot ponchise. Apuni bhal kam kura tu bisi khushi ase. Hoile bi apuni atma lobo lage. Peter logote jai kene apuni tokot lobo lage koa ami yate paise. Etu karne ami khan dhorom kiman kiman bishi bi thakibo pare Nagaland te. Hoile bi ami khan dhorom pra salvation dibole naparibo. Ami khan yate Bible te paise. Ami khan notun jonom hobo lage. Apuni manu ke, dukhia manu ke bhal kam kuri thakibo pare. Hoile bi deep pra apuni Isor laga morom janibo lage. Etu ase de. Etu karne ami khan laga dada bhai ekjon pra etu dhorom tu kiman ase koa tu hoile tu yate sob thaki jaise. Moi aro yate kobole mon thaka, apuni logote bisi manu pra etu false prophet ase, false teaching ase koi kene koi thaki pare. Hoile bi tai laga adat tu Bible logote mili ase na nai, Bible logote jai ase na nai koi kene ami khan sabole bishi dorkar ase de. Etu karne amar Naga manu khan dhorom nimite apuni mon chutu nohobi. Hoi, ami khan ki ki denomination etu manu ke hiwa kura la etu tu hoile tu dhorom tu hoile tu namanibo lage. Hoile bi ami khan suku bon kuri kene Isor logote tokot mangya laga rasta tu etu te he ami khan thaki kene tai ke biswas kuri kene ami khan thakia tu hi etu asol dhorom ase de. Moi kobole mon thaka, apuni ki laga dhorom di thakile bi aro ekjon dhorom tu hoile tu ami khan Naga manu against na kurile bi bishi bhal ase. Ami khan kiman sal hoi kene Naga manu tu Nagaland for Christ koi kene ahi ase. Hoile bi ami khan ekjon ekjon laga etu laga dhorom tu bia ase, etu laga dhorom tu bhal ase, inia koi thake. Etu pra ami khan salvation pabo? Nahoi. Ami khan Bible te koise, jonom hobo lage, poila laga bia adat tu change kuribo lage. Enika hoile Isor ke log pabo koa tu ami yate janibo parise. Thank you, brother. Apuni pra comment dia tu hoile tu bishi khushi pai ase. Enika he ami khan age bari na kotha koine jai thakibo. Aro etia moi kotha koina aha te apuni khan laga mon jokhom hua koine thakile ami ke bi khema dibi Isor laga nam pra. Aro apuni, "Oh, etu tu moi bujibo para nai, etu moi aro janibole mon ase," koile apuni comment di kene ami khan ahibole laga din te bi kotha koine jabo de koine sob manu ke request ase. Thank you. Huni dia sob manu la opor te Isor ashish dibi.